Conastá go bh cóirde fáilte rómh chuig Éire X Alba. Is mis Owen P. O'Murchu agus is astrathóir mé agus an sais legan amach a beag going an lá nniu beag mise a leirt in Gaidhlig agus beag Hammy a leirt in Gaidhlig agus feicimid mátach focalann seos an siúd beagráil na bhíniú beidir go garómad le sin ach dús bálam álamach cé an seo gur bas éire dóibh. Bhfuil aon an seo nach éire nach chéad. Aon tá Franca goháin ar chuúil beidir. Bhfuil aon Albanach an seo? Níl na Albanach an seo. Albanach ar bith. OK. Den bhfuil gacúir an Gaidhlig mar sin ná. So is mór an onóir dom Hammy Sgìth, rapador iontoch Gaidhlig a chur an bhur láthair inniu. Tá masúla córa ionta go bheith going agus cúpla ceol, cúpla airán a cheol agus clustáh í conas mar a chumann sé rudaí ach túair mé beidir beagán cúlra ar an ceoltóir iontoch seo díobh aon nach wacha é ar TikTok ag ar líne nó lehéid hana. Tá sé cruthú ceol ar lipéad Wii Studio agus tásúla chéad albam a chur amach an saoir a beag seo, nam nasúla go mór leis. Agus cruthaíodh an t-albam le sean seainteoir cairníní a fuair sé le haireacht ón na lasmhaithe. Agus bailúcán mór taifeadaí a daimsigh sé i siúpaí catharnachta ar a dtugann sé landfill trad. Nílas agam ar bhhalam ceol a hennim ar a dúirfií genre landfill ach tá úsáid as an nua a bhaint as an isis. Ina chuid fideochta meascann sé sais dahan osréalach leis an méileadis agus le cultúr te brite an lei. Scríonn sé faoine Féile agus faoi cúcolann agus úsáidann sé NPC le tionlachan a chur lo. Tá fró sé is cruthúach le feicáil go minic ar TikTok an clí núsáidann sé na thuirdaí seo go meascann sé samplaí isteach le sínta seoirí agus rudí agsúla agus tá mé anna hásta ghfuil sé ling inniu. Chuna tá gut? Tá go mói. agus sin na Gaidhlig a hacamsa go dlícha. OK, feicimid an bhfuil Gaidhlig na Halaban ag aonan an seo? An bhfuil beagáin Gaidhlig, lábhan iad amach tá beagáin Gaidhlig a gcuibh. OK, sin iad na fear nerds Gaidhlig an sin, níor tá Gaidhlig a gut is fear nerd Gaidhlig a thu. An abát mullim sibh. OK. So, Hammy, cé thusa? Có hanam. Well, is mis Uilliam Séamus Mac Caramach rucha mé an glasá agus thugad mé san Nílan tú ar géaltócht na Hallapá. Ach fi mé hanéal na géaltócht na Hallapá cholachraí an system géaltóchtaí a hacuise an na Néadlan. Sé áte fear chanéal a bhórchuid de duine chanéal Gaidhlig achcha. Har bhórchuid a Gaidhlig saon ans na Helanan is a háisiid. Bá strú Gaidhlig an sa scáil san deach mé ach hat raim mea nuair a bha mé an sa scáil. Dhéansa mé Gaidhlig nuair a bha mé an glasá chaim mea nuair a bha mé siapla an diag agus dhéansa mé ag choiste Helbhín. Bhfuil bha mé a gúntrain na géaltócht. Brathháid a bhfuil stáilm. Conas a Gaidhlig an sin, an bhfuil aondanna bhfuil agla ar aondanna ar hiúil aondanna isteach coil díreach an a bobbal, póit an dain ar agus rá Capas go raibh Gaidhlig go ach tá sí dearmad ar fada gom. Ar hiigim mar sin? Is tá hiig? Yeah, come on. OK. Fiú mar bhain si bhach an gist, dréir a céile, joog sibh níos mód an gist, agus big spríogaing an sin. Anna bha, so cadí tá ceistena, tá mí sé anna profisiúnta, tá na ceistena printáilte mac gom sco chéanad. So sin donna héannig beidir go sin simúil nach raibh Gaidhlig a gut ar scóil. Cén níos bhíort a gut níor a thosaigh tú fálam Gaidhlig? Bha mé fiche a ga ha mé smúneocha. Bha mé well ha mé cuirí mé geall gaibh or geala mé gaibh sé scéal éhín a seo ach táiseach chanéile ho éhín. Bha mé gnopar ag gnám is bha mé a fudachana scéma taitas agus bha mé harrá mé deanna rút an bí rilí. Bha mé brán áram bha mé ddíochadál gan an níonna dóbrach agus harrá mé rilí deanna cáilíteal. Agus nuair bha mé ann thuirsta fér neach céispar caracham agus thuirsta haine se le gópar gút. Má há géirí nach bí tín an heá futa tú cursa an bheith háiste. So bha mé le ceoltóir chaime chun na háiste. Tá dhéag an síomh sé ga chláintin chuideach. Cúisúine a chuir mé seacha an sa clubichanna.
So bha mé cha mé chun choiste is bha mé cuatar na cuasaí can agus smúnig mé. Cuasa Gaidhlig a hon. Bha éire bhí acha man na Gaidhlig, so cha mé as gona Féile agus thuirsta an do thuga cuasa agus thuirs mé thug agus thuirsta dé thugu agus thuirs mé Gaidhlig agus thuirsta seo. I was thinking like building or like joinery or Siúnda thula rud amach gomach réimé chuirse ba mé le ispel marí sauna leo sa bhaid agus nóir sin ba mé le coinneoch mac crá. Agus sé actar a hán, har oisím gur bé actar bheann. Ach bhaid an sin Téalan stré BBC Alba agus bhaid gomach bhaid ainte noch. Nuair bha mé a scrúdach le coinneoch. Ainte noch sin simúil de Éire, sin ceann dachar, ní bhíonn sin na gcéimnig. Ainte noch simúil. Bhaid seatain go jacht grí úr. Ha dormh a gínse go gunne nach dreina ach nuair há éaltach nuair há scrúdach den fuadíchan is a scrúdach jachtgrín na géaltach há a chláintin briachan fat an túl ba chláintin ba duine a fallh na géaltach a háin héin agus bha toligte a fallh na géaltach ach dúir bha bruin rí na géil agus i sean géil ba a torscút jachtgrí úr agus nóir san ba sealagas úr acam dhéana dheachgrí acam agus dhéana chultar acam agus as sin gas mé na bhuais nach chuile agus na sona hamis múntin. So bhí haimírán sin nuair thosa sé Féile an Gaidhlig is dóilm gur bhfuair sé tuiscint as a nua star na Gael agus go háir na fuadíchan, so sin rud nuair a díbríoch anna chuid de bhaintear na Gaeltach gan Alban as an talamh wathe le fearmóireacht a thuirteteach gus díbríoch iad chuig an Astráil an Canada nó Canada bhórchuid ach Australia agus gan éile chuideach. Is sin ceann na rudí mór a churns pean ar na Gael in Alban go tradiisiúnta. Sais cinelín ar nós an beidir an ghuirta a bheith go gcuinge ach gur gníomh díreach bhí an ar ísteile ach go líonn sé sin arthú fós. Ach freisin díreach mar an scéil sin bhí sin anna simú sais an tí go bhfuirtú sais spreige agus sais dóchas sa Gaidhlig agus tá sin ítach ar fad. Réimiróig inis. Rud amháin a thuúlamar beagánínta de hen sin lá an sprí nó an ground atá a gut sa cheoil. Tá dáíocht agus tá seafáid agus ground sa cheoil. An bhfuil sé sin tábhachtach a bhfuil sé tábhachtach go bheith granmhar an bhfuil áit le bheith granmhar nó éhín? Éhín. Well, gása na sása bhí deanna go éhín. A bhfuil Dúlik an connectú an céistí eist. So, gin túmhar a haid cútramach a bhí éhan an sa cheoil agat? Well, ha talam an fá go cútramach ha a cúrcus cuide mást. Nuair ha deanna brutin bí a cruthúchail cha bachar ga chuide man bhí ást. Féime tú bhí útram is súr an dói. Ach gása, well, sé ábhachas agus brutin éhín sin an salan an sa bhráchan a fesad. An an éire agus as gan éile stocha nach tugatú sin ach ar an Alba bearlainn salan an bráchan seach siúcha nuirgan. So brachan sin lete nó praseach is tócha so rud a bheith agat chun bric fast. Ach is bíon salan a go bheann seach as siúcha? Bearlainn salan. Anna bha? Well, súbhar go bhfuil ó fuair an Alba agus féime tú bhí blá. Ach chuú. So nuair a bearlainn a bhí deanna gan éhín ád ha a deanna mo bheitthe na sása. Ma ha dom an gúrs is múne chu geil deho drach is a deho traum is a cúsin. Ha na seargút a bhí a ghearrach cin is go thocail asan suíochug mar sin. Agus nuair bhíonn tú ag cuma ceol tú hain a mín tú ag smaoinemh faoin duine éistóig leis, bhfuil mín tú ag smaoinemh faoin éistóir nó tú ddíreach ag smaoinemh ag iúí rud ag an bhaint amach an rud atá ionad a léirú tríd an geol. Well, ha bhí me is múne chug íteal. Sin an deanrút a bheit mé ceolachug. Nuair a bhís tú is múne chug cús ar a chúspóir hanealú gaianú cearst ná a bheachsa. Ma ha mé a cruachug chiúil féime mé a bhís múne chug éil
Jamie and Shaw, or J. Hackles ma Nimi Shaw, agus how Karan Tidoch a Janu Gunsmointin. Nu how skrivo grut again, no how skrivo or Kusper. Other than to Smunich Bark me ein, to Kusper, no character a Hugig, no Rudigan Martian, ach. And Tom for a velu a Smunich Rutan. Sin at a how a screwdug, no how a games go grut again. So like can no how skrive barstoch and allapa. Have you a curcujum syllable ach na vowels or an allapa? So hanemu endraim a clech go teacher. Agus an neran bishop a clech go na vowels ag jerganaki. Ach an allapa have you a curcujum ach a chéad vowel. So mar ha assonance. Nas kudrimiche an a barstoch na hallapa na ha endraim no rutge mar barstoch sin filiocht de the berge garach sin ling agus cuidim níl sin béim no tábhach béim beidir béim no sin an bha an sin rud amháin tal sunrú is fiú go mór Hammy lentin nó leanúnt TikTok tá lán fís an sais crackáilte agus fearhimúil faoin broses cruthach tá ige. Ach rud amháin a dahan mé ná an sais curchuige DIY atá got. Agus han sin go mórlam like cad é a bhalan tú chun ceol mar sin a chasa cén fágur mar sin a chumann tú ceol agus an ghearrinn sin leat nó an láidreacht nó an ligacht sin. Sé leach sé hán gon teachgus an bí. nó vistu a deanú hip-hop nó ceol dansa nó ruta bí mar sin féime tú haví a hula jongstromid a hau a geri cleachgach agad. Ach ha hula jongstromid a hau a geri cleachgach ha te na clarichen. Agus ma héidir gan na bhú haharnis nó ruta mar sin fáú rutan bí a stalat. So ha mé géri fáin ar a netach. Héidir bí gan bhú is cheannig mi clár bhfuil fétachan. No ha mé géri piana, so cheannig mi ruta le tór pianinan. Chunnig mi video in genius a Wu-Tang Clan is vai gra nun rud nu a háisiga a cheol eicisin a chruachug. Smunig Jallah rud bear leis clúchad ar piano Fearghal eke a channe le eke so ní na bahalad le na ha eke. And so sin mar a háisiga a cha mé ho clachtir is an dói óbracha seo I Charlemagne. Ma nuair a bheits duine eile hafisad nuair a há cruachú grúta gin há caran like an sa bhéictrix nó ruta gin mar sin agus hanealú a bhaicín an uair arán an sin an sa bhéictrix is stáilm. Conas ag Ireland a bhfuil na daoine airnach nachhfuil ach beagán Gaidhlig againn an bhfuil muid fós sásta bhfuil muid ceap a bhha. Ok, tá tuiscin beagán níos mó inis, beidir? Se? Okay, tá mé dobar spraga tá súling go sin fér mé rálah go sé fér. Yes, má sibh an bhád. Okay, ceist mhór anis ná cé iad na ceoltóirí a bhí mar spraga go agus tá mar spraga go a gánaí. An ceol na hallapá nó gachéon san airsingacht. San airsingacht sé luí a hectar bezerach sé barst an hallapá nó rapador a hán agus ha es an Fearghal ba go ma teichel ga nar bha mé ag agus Cóil well go fáileach nícap is Fearghalm nícap chonig mé an a 2000 san 9 an sa garage agus chonig mé dúlta an sin dúlta so an hen as ha Gaidhlig go chuideach ha deanú etar hengo chu gása le ha mé dom an gúr leis go Féile seo ach nuair a chonig mé nícap ba tíach súlúr gá agus like haro esacham go duine cediche sin an vítar agus mar an hoce uasúr an a ceáil is téile. Well is Fearghalm donk is an stoilin cool mar an Scottish Gabberpunk vad ma Fearghalm déan cólan is super styling. Grúh Armada, sinna Grúh Armada. Be sin ferdanna ceoltóirí Charlem der bha mé ag. Ach well a hiad seoir sa cheol. Bhheile me go like oichen an far an rob Saitran saun agus
mar thuairs mí dong, trans, thuidir mar sin. Agus bábhais gá bhí gopur an oisce cluba, bha mé tuaisteach deochan gan an tlóid. Agus nuair bha mé anna sin, chunig mé gabar sanna chéad túras, sinna ruhar farin bí people gá domar. Agus bha sin fearghal gá se. Cámid duine ag na spregla sin íanamh nocht, hús chun tosig? Stoch. So sinna really. Anna bh dálinn scéal, ag deir an teisiún cluismid cúpla ar an elevator, agus támid chun lyrací ceann na herán in Gaidhlig a chur amach, agus tá cúpla focail marcáilte a going, agus má tá daoine an arálam cadíad na focail gaige arthú sin beag deoch sé an aisce an duine dóibh. So beag cúpla canna le caithfh amach going ar bell sa bíigi ag éisteach go ghearr. Anis, so sin ní na ceoltóirí. Céad na ceoltóirí Gaidhlig is fearr nó simúla, tá ólas a going ar Nightworks agus fearr is cos go deir le Nightworks inis agus bhailteach céad na ceoltóirí simúla, cool, spéisiúla Gaidhlig, tá déanana ruí nua nó iontacha? Sure. Well, Hanne lisam really. Tá rán go fola seach. Ach, ha mé áclaachtaí bhí cleach seán cháiríonn. Bhfuilm a brúin na hoganíigh sí dul amach. Bit na hoganíigh ferdanna cólan ciúil searlúm. Bheit deanú funk agus sól ans na seachtain le blas géal ó chéad. Agus bheit cúil na barstoch bheit cleachach be murachach mac farlín. Agus sé ferdanna barst balla mi dhearrig ans an tuilleadh. Bei na nach jammerst bei jammerst nugi na Americaníich a nugi cuach atomic goch ha teacham ha mis munching groi queer go ide had de fáze agus va mach geke a chanon leisen va mach be like adopted mach gewein agus bei do kreitje noch Del cuacochs bha bharstoch. Scríomh canan an géal agus sé áir an clasagoch a hán agus réid na hoganícha ag go bhád. Agus nuair a bhistú a chláintin na chláiríonn ag na hoganích, ha blas seirse funkes sól as na seachtain ora agus sin má ar son hip-hop a chróchuch an san hip-hop seán nós. Or ha drum breaks an agus ha na un seirse foimen. A héag na chláiríonn a bheith Grandmaster Flashes a thuidirút a cléachchuch. So a had fearghal, má ha géirí hip-hop a chróchuch an san seán stoile, nó seán scáile nó seán nósach. Sé na hoganíich an cholan ciúil seaar ar a hán. Agus an teann sin canan an gael, sin ceann cáúil go maith, animal go maith, nach cheil? Ha go maith animal, ai. Agus a imimeach á an éile éice. Bei an cónaí a scríomh bhá sealog badanach mú fidaníich, cúideach ga. Agus Donny Dotaman an sa cholan ciúil. Hanne leis acu cóhan an Donny Dotaman Sin rud, so cólan ciúil sin banna ceol. Ach mínig Donny Dotaman doing sin anime ecim sin gomininic. Ní sag digin féin a gheart Cemar man. Sé bí a deanú rutain ar son chlóine ar a television. Agus caran éhí nas gárach agus bí a deanú a chur údach neánach dáte éad agus a deanú ein tractor, ein tractor, ruta mar sin. Banger ceart a sean ceann sin. Agriim ihe aráníochta agus ceann na herán is fearr a chana choíomh aige ná engine tractor agus van. Bhí gatain a chasa ag an deir. Ba chóir sa legan daus a dhéana de is dáilm. Bheith anatóir ar camarrála le boom beidir a dhéana. Bheith anatóir ar ceann. Obrichia. Ok, ceist eile. Dámeach 100,000 punt lufa sasanacha a gut. Le caithfh ar thugur ceol crackáilte le rud ag an dhéanamh. Cad dhéanfa, chunas mar a chafán targad. Well, bhhealm ha íomhaid chóiche ar an chatabh sin Sutherland. Dhéana Duke of Sutherland. Agus is éistead an duine as caroch ar sáin na fúdichan as trauma a hachar an sa géaltach.
agus son nuair a chorcan a íomhaid chloiche múr mulach a groich an tanáte faran de leine na Uachtaríoch ike. So the Gealaí war den duine uafásach seo ó stair na Halban an. So cuirí mé asca sin, cheannig mí dynamite nó samtext nó rutagan agus líanaí mí níomhaid chloiche leis sin agus cuirí mé asca bí boom mór is it agus nóir sin thuci mí na písan agus ha pís barstoch ann bhéil stratnáir agus pís barstoch fíor bha sa mé na fúdaí na ha agus an sa pís barstoch sin ha tai ann agus bavist ga na duine os ciún na fúdaí nuair a chur as gan tai ar an áte bhí go cleachcuch na clochan an sa tai as na balíchan a hocail gus an fiarain a scarag. So mar sin cuirí mí na písan dúchatabh agus tuci mí tai as úamh agus nóir sin claci mí an cór dhéanana 100 míle nót ar seáin tambácha agus deochláte nuair a ha mé an sa frísin. So an scéil sin bhí sé chun na clocha an Gealaí úsáid chun tacha dhéanamh mar comóra ar an tlí gomristí tithe agus ginentí bailí asta leis na fearlamach a scarint ó chéile nuair hála na fuidichen nó an ruige mór. Iad gur fad níor méid súil go meid sé díreach ó cracáilta sin, so gur mágad as blach leis an gceiste ghearrt an bha. Tásúla go nach beag cás cuairta in ígan tó seo. Ok, ceiste bháin eile agus seo ceann simúil domsa uaireanta agus mé in Alban brahan sé spéisiúil mar in éireann mar phobal na Gaige táid faoi bhrú méid áirithe nó cuid mhór beidir de ar míis tá an tanga faoi bhrú go mór sa Gaeltacht cuasaí tuilleadhta policy an réaltais a lán rudí mar sin agus díreach an rud sin an brú soch hangólaíoch béirle leirt an tamar fád nó tiúntair méirle an béirle bheith brúisteach a gcónaí. Agus uaireanta in éireann bíb rá tá sé go donna agus in sin téim go Halban agus bím rá fuck tá cuasaí a bhhaidís meas an seo. Conas martá sé sin in Alban an bhfuil sé dachar bheith plé le Gaidhlig an bhfuil dóchas an gá trid níos mó conas martá sé bheith pórtach mar chuid de glúiseacht alíonanta brusnachuil na Gaidhlig. Well, mis muinte go bhfuil ag bun graine sé angelas agus sin really hanne grain ag duine really ar a Gaidhlig. Fiús leis na Sasaníoch nó na Halbaníoch ag go Béarlagáta nó rud go mar sin. Hanne really grain a hacha ar a chánan nó na Lochláhairt. Sé díreach angelas agus mar a gása sin as misneach a agus mar a gása sin nás fulamíte bí sin a dean a churásca angelas an sa dóir sin. Ha fás na sear oedd ha mé feicin gínealach úr a ha fulamíte is ha lua le faclan agus ha má a misneachil agus sin an rut a cháninsa. A bhfuil cúsin hodóna sin údanan hafisat a bí duine a ghearr mé na rut an ábhaisteach buíochas cúsaracet ar an soin ráide seo a bhí duine go brúin hanne le bhílí cutarmach nó rut mar sin ach chaine an sin nach gáinelas rilí. Agus a bhfuil cúsin fás na sear, chaine mé a géisteach rís na duine a chana stú mar sin. Sin chur chuig anhá ná héistíís gló agus cai mis an chóirla sin a leanú freisin beidir. Bhí rud amháin a rilumm agus mé géisi le a chuid ceol agus le glór ceol in Gaeilge agus an Gaidhlig agus sin cé có polatúil is atá sé agus is dóilm beidir gnéir fá céan fág bhfuil go sé tábhachtach a bheith polatúil sa cheol. Well, Nar bhís mé scríbh, ha bhí mé a smúneachug rud an políteagach. Mi hín, ach mar duine agus mar duine an sás an sa chánan agus a brásnachug na cánan a chánain as úidir mar sin. Bí a chuineachug rí tar duine a políteagach. Is á géirí scéalach a scríbh man dein. Agus mar sin bí politics an san scéal hain. So mar sin féimtu bhí a scríbh man dein. So mar sin ha ann díad a chóir ha an féin aineach cinne agus an cultúrach cinne ha políteagach an chan an léine ha an cáir sin
rein iad na cóiad na sasaníc na huacha rein na daine os ciúna chun rút. Rein iad ar ceoltóir políticach. So, sinna really. Féimi tú, má géirí a nírí nín se a gine, féimi bhí politics ann. Get a bearlam bhí éhín, seach sin. Oes a fad. Gur míle magad sin Fearghal ar fad, agus inis is táilm beidir go daispáin fad doing, sais cunas mar a chumann tú ceol. Cad íon na gléasanna na sínta seoirí agus na soundplóirí seo, cad go dtíorach í siad, beidir go míó fad doing, cad é cur chuigid bhíon agat agus tú crú ceoil. Well, sé seo MPC, sin babis gan na sean duine bheit gopra na hip-hop a cléach goch. Lehid J. Díla, Grandmaster Flash na sean úséice. Agus sé seo sé dúnstraid fan bí chur árain ann agus nóir sin bí gearrig héin leis na pútanan a seo. Pútug. Agus nóir sin chluiche rúpach. So, tá sé mí le bhí a seotain gaibh an íneal seo ha mé nachchas gon óbric seo. Bé sin hocinní go bheit agus a bhfuil chuintin na bh mé cíochug leis de sólaí a sé seán áran sé cosisi goún sé walking song a bhís badanícha a sé agus saoméon fér a bheit go buíoch a bheit sealachar geáid sealachar geáid a bhís le gopur anna galach na héan. Aber ríist? Sealachar geáid. Sealachar geáid. Geáid, géalna. Sealachar a géalna. Géalfa. So, chur mé an áran an sa MPC mar seo, agus nóir sin raibh mé chops mar seo ha mé nachas go bheith seo ach bheith sin a gopur? Stocha nach chéil. Stocha nach chéil. Hello. Seo. Seo díoch bach an chops a raibh mé. Dhéan árain. Ach an san dóid seán násoch cepop. Is na lein ha seo, fuite tú a gú a thórstas an áran, nó na drúmicin a thórstas an áran a bhain. Ach san seán stoile ha bunig go sinna anú. So nuair bhaid mé a cruthúg an album ha seo, an album as an dánig an áran a bhaid mé cléachúch. Bhaid mé díoch a cléachúch chops cearst, or gearrí an cearst. A cleachúch sin ag úsáid. Dámid scéal. So bí díoch a dóm an gúirs mar seo, gus an lára go rutagin. Jebu rutagin mar seo. Agus an uair sin bí chur becans tú eile ris agus jebu rutagin mar seo ag an Gaidhlig. Agus cloch mé díoch an intro ar a hán. Agus seo pís Gaidhlig nó. Is vaak aan hem als gachel de skiën
le canna pentas tú sa Oisín a scríbh do chud bharstach le balla clava ors chaín se go dahal go bhfuil thu marab ó chathú a cóiseach gearr tuh jarab láb a seo agus thunig ní do charid chudí text thugadach jaachrí tú an tarab rusig in bodab bethe an rád Éire X Alba a bush is a cover when your breast agus ganalta so nu doch fluch mar ikam sibh cú hanal an tacris orab bhí an tar amach a tóiseach rud le céim sa jo so scuta bhrín cac agus snorting co I chuisce ige fear is the spear in land drone this is right to explode Barna bydde gael y yn cael yn staran Hassan Shane lo yn gyfain siwn lach madran Caman yn ymfasan loch yn rwyrig yn y iod Fiel gas gotcha saf o grig taf o cael pop Y dorog solas na ffyrin iesos grif liter I iesa A giri ar y ced som o chantin si Lawd o can I hyd Eistri gwyn y tira A mwyn ag e crio des Dres y tŵn y tirnia Hanna I rwts yn fi Yn beha sur yn asgi Siach o ffol y sioch Tatis gond Iach ban rin y gorsta Queen Victoria Codig tja Yn brochan es brochan Cosi Garún a farle meis na halla ball is smála dar land é fenta jarag like is fan chung dai is Fearghal aran Ross an a surska ka Palestine Lyricí a scapa Galadíine an sin Tá Ryan focail faoi chló trán má hagan tú súsógam an seo agus má deartadum cadas cíle na focail sin I nghaige ein ceannar lethe acu beag dúis ann dit Ok, cé atá muoína golóir tá na caní an agallamh Tá siad réile hól Tá Barry Siúcar anna sásta Is DJ idirnáisiúnta é Barry Siúcar Ok, come on Níl aon ag óil fós is léir Dine bháin Cad is bíle ein ceann na focail sin Sin é, dír, tar sús, goite Seo rapador eile Oisín Mac Cóil bhfuil tú But the géirí Ron a rapal Sure, go on, yeah, go on Open mic inis Dine me versan scopi zirich Agrigi, Éire beag níos mé riditá de le cála a gcuí a chuir le rí lí a bheisi ar dhéantar an cinne Glacha leis an fidanna is linne a rinne is ó rinne go duine go cara mar rinfer Lucham lá na muoine síalta ar sihir gur é mar chríoch níte de glacha leis an cur de géal gafa gach na gréine gachar dá bhfuil lach fin néil ach ní éfar ag an strachelt rud a cinn Éire amach stána cinna déine tar an na haibre iber Éire hacht ní feimhain ach méonta na súta úscailt nar is tráthail is idir fróda idir an choras cheapalaach go sáisiúil an cacamas corporrád a chiíaltar limar cultar ábhar bulscar achnaíochta bulscar achta níos cumanta na gach na gul luair món nuair na hacht malachtar wasú anama den darmada ar gúlach tá sin áma gardú manaman agus sinna méid díananas Bhí a caint ar ordú manama anna bhar fad agus aon eile hagann sús caiisih rap nóméid a dhéanamh freisin So aon eile aon ocail eile tá goibh tá go sús Fecum cúpla albanach hana halbanich ar tín cíbar háisih hana celebs bó alban ar tín ha hóarpa se dul an dráasta so cúmars cúnirt céin focail Sconart cad is cíle sin Ok, anna bá cúnirt ní Gaidhlig atá ach is has to go in cearú le muintir here chunal freisin, you know. Anna bha, aon den eile, aon ocail eile chu, tá cúpla cána fáca, brustíigi, seo idir gníomhíocht, ní bheidh sé tarlú ríist. Gach aon den ó bhuintir I chahal an seo seach sús, fucking hell. Sinné is trasa tú ná tíarna sin cean aní as, tá pobl níos láidir ná tíarna talún, anna bha, aontíime le sin, sinné, anna bha. Ow! Ok, cúpla ceann eile fósta dul. Muoine na tasta web. Tá cadig na halbanich má ha sin na déanú dé ha na faclann seo ansa Gaidhlig a céalacha ansa Gaeilge. So ha duile go dul mú tíimicail inis. Yeah.
Okay, cúpla ceann eile, come on, trí cín eile. Óla mis iad, come along. Óla mis iad mas gá. Okay, duine bháin eile, focail bháin eile. Bhí mé ró jacar lo better. Jack, come on. And then eile, Barry Shuker, DJ idir náisiúnta. Okay, seo go hanis tá an Gaidhlig I dul ar gúil in éireann. Ceann bingo, teachlán, very. Bargeach, bhí sé going hana butó ceann, all right, Alba. Tá me fag éisteacht ó hús an range, a bheith is a god. Alba, okay, sin deir leis go mórtas tá miscun na dá ceann sin ó tuisceir sin bhróbhil agus nach raibh sin sásta dul ar an Idirlín agus na focail sin na cuardach. Alba, Hammy, a bhfuil úne agin ar sin ún ó an eile, Hammy cleitin go bhfuil? Ún ó an eile? Yeah. Okay. Ruthaíodh cearr le mas scabhain. Hanne sin cainteocht de hain. Ach, haim ar son cancer screening as haim súil cancer chof hat a fesa mang drasta a chudan an bí mé go. Sena. Chursta chuideach stoch gyda COPD a hain. Is hanne mé ach ficit yn neu, so je fa mi a Janu. Fa mi Janu seo. Yn sy'n fflat yn ddranig mi, groch a going siarad milis, fiw mo far, yn sy'n amar rhaid mi garis, i is after falloch ffwr, anna soch, overoch from the cock, rys eis syl bwr don a cwn o'r toch, i cyfod chylwch fwyd doch, on a yel toch, yn y naw get, co in your niche, cos a hole, hwfa je, shes, suas, heroin, is laim flwch nish, bahaule daddy ushki, ach, a bahaule mami daddy, so fa sin o ffwroch le grani, a dogu mas gag de Johnny can papa noch, and you'll be sorry, plas na falla, uns a coffee, myrun more than alcohol, fi yn i gyn, Fearghal cianna lesgyn, stad yn cwni ar son ysgwr, so gas moch iawn, hwg byn splefus byn stiliwn, ba mwyd erig y fag yn y iawn, bas mi erig y fag yn y iawn, anya lac yma iesgyn yn fawn, glwyn rawn, sbrifin rawn. So jak mi ik zie ik op alle deze de schiegen pakken gewoon niet heel dikke gas mi vier zakjes en guzokjes vak zeg ja nog van mi brein laat de meisje als jij go joggen go voor huk de straatje morgen zal klas go als een foim waar maar tarn joch door de hanik mi erash first what's the crack what is that on the crack palabroato dollar gouden er mo gulo hulle rutte jansig mi voor soul year good gear all the fear and the idea voor hier let's be clear how we me ga action be ko as a Hammy Uvani per mar in joch gart de modus voor doch en chill aan de is hier aan te waar te klas of hoge be katje wel me is je dunje kena hanam Unse tree, unse gasa, unse tree, unse gasa, unse trees, unse gasa, unse gasa, unse gasa, unse ga, unga. Sjeno harten, is mis Hammy Sgìth agus hanelu a gau stroke, Hammy bruin an an Gaidhlig na Hallapa. Agus show auran donk skrif mi a kleachuk fein edinoch.
bhór bhuichas le Hammy Sgìth, bhí sin Harbh spéisiúil, Hammy an dáchas gon dúnsaigh sin uile beag an Gaidhlig cáil an dú chuideach ach bheit sin lich mór an taing. Bhí sin ionach ar fad, Tá cinnta go mbeidh sé bhí géirí tuilleadh a chluisteáil ó Hammy Sgìth, beidir go mbeidh sé ar ardán ling an bblion se thugging, cá bhis nó áite gan eile, timpeall na tíre tá suúlaing eiscint amach an seo. Cad éon tlí is fearr le héisteach leat? Tá tú ar an YouTube? Dúta, J Hursta. J Hursta? Jane dó is ar tín ar an cheol lecha. Well, ha nába múra chum dul bhí amach ar an studio beag an mías. Amach ar unlá díag an juchar. So an avias bhí rifáin ar Bandcamp agus Spotify is a thuileadh mar sin. Ha mé ar TikTok is a thuileadh mar sin. Ha cúiste na hárainn ach am hat ar YouTube an drásta. Ach bí an album slán amach an avias. Mór an taing. Ok, ha teachtar Fearghal agam le denmh. Tá mé anna hásta, seo an céadúr gur le mé teachtar mar seo amach riamh am a héil. Is fear bagger mé inis. Hai, dúirt Pato Gríofa go cóir seo sa malach ar daine atá gur dul isteach ar cúil an státe. Hain sé a hain, K.E., muintir cíirí, bú. Cúig a hain. Gé seachtar bar. Neiriste, scunnart. Hain sé a hain, K.E., Craig a hain. Chéad an? Dinne behan? Ok, ní is gom. Phone sé ar an eiste dumsa. Ok, ní is agam an gaha mé buíochas go le an cuimhní cahala bhí play lumsa colm cile ban ó first go gan drama cínta thug airdain chun seo gur míle mágad Hammy Sgìth, gur míle mágad a tháinig agus a dan, agus a dasaigh agus a Blackport agus a thug na caní. Feic me sibh níos déine, is málam sibh, is rálam sibh, grá mór slán.